determination naina bam dai. Aniu guay loulou pakmei hei. Heikumna sa bammei hei, tanglou nipui bam, nzuanna pakmei twna sa e. Mi hei the aniu guay khou kungliangmei. Heikumna Hebrewmei tuang scripture reader na pa kam le. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off, NIV khou pa twna, everything that hinders and the sins that so easily entangles, and let us run with perseverance and race marked out for us, twna sa na. Mi kum da la twna, fixing our eyes on Jesus. Mi kumna, the pioneers and perfecters of faith, for the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God, twna sa e. Mi kumna sei hei ni, Hebrew tuang lakang pa patmei twna pachuina palou kan the. Aniu guay ta kummei ram khou, pak ram pak ni. Aniu pak nimei, heikumna sa e, kumna kabangc khou tu kumna zauc ni e. Aniu pak nimei louluangc hei, pak tang khang, lungkuat tanna pak di kho, twna sa e. Mi hei, asei hei, aniu guay lungkuat tanna pak di kho, twna sa e. Reyliangmei khou, aniu guay louluangc pakmei, aniu guay kumna sa e thei. Louluangc pakmei kabang bi nai, luailou nimei ga nai, luailoumei bam nai. The first, start. Reyliangmei kahowmei tei hei start twna sa the. Mi start tei hei Christian tuang kati tu, a new birth. Aniu guay puan than damei, lunglaimei. Mi tei hei start, starting point. Louluangc pakmei guay na ready, starting. Mi kumna aniu guay Christian panty khou ni, starting. Ready swmei. Mi tei kumna sei aniu guay panty khou thu, lunglaimei. The new birth, puan than datmei hei thei, reyliangmei khou aniu guay louluangc pak nimei tabui cho, puan than datmei. Kaneimei khou, tracks, heikumna paklou nimei tuang seng, aniu guay kumna zauc e thei, Olympics khou tei zauc e thei aniu how e. Pak nimei tuang gap naina bammei, seng luan tei aniu guay how e. Mi hei aniu guay tuang Christian panty khou thu tabui tuang cho the, the wills of God. Aniu guay ruina, the new birth, puan thanmei tei laatow the. Kathanmei tei panty tei laatow the. Mi kumna tracks, sang pak nimei tei tabui tuang cho. Mi kiu tabui tuang. The wills of God. Ravguangc tuang chwnmei, Ravguangc rui ningmei. Akhat ta ruina rules. Pak nimei tuang louluangc pak nimei kaguay rules nai. One, two, three, tamei kau ram khou pak thau puni. Heikumna ganv khat ta thui din thui za nuh mak ge. Ganv khat ta ti kalan khang bou khang si nuh mak ge. Mi hei rules nai the. Heikumna aniu Christian panty khou ni tabui tuang cho the, aniu khang rules tu, the words of God. The words of God. Ringhmei lakang, Bible, mi hei the, aniu guay khang rules thu hei the. Mi kum da la twna, requirement. Requirement nai e. Requirement khou tabui tuang cho, obedience from our hearts. Paklou nimei tuang louluangc pak nimei tuang requirement nai e. Heikumna aniu guay khang thu tabui tuang cho. Aniu guay tuang louluangc pakmei thu tabui tuang cho. Obedience. Ravguangc lat piumei. Ravguangc tuang lakang piumei. Saloumei kaguay tei piumei. Mi hei the. Heikum da la twna progress. Pak kaguay khou progress naina bammei the. Pakna bammei tei, tatna bammei tei, aniu guay panty khou thu, aniu guay tuang Christian panty khou thu tabui tuang cho the, spiritual growth. Aniu guay tuang bumaengh lun khou daic thaumei, kaluan thaumei, mi hei tei the. Heikumna the prize. Tanglou rap, louluangc pakmei guay ruina pak thaumei khou, tangloumei kaguay khou aniu guay swan nai the. Aniu guay tuang swan khou thu tabui tuang cho. Receiving Christ as our personal Savior. Jisu Khrista ta laaloumei, akhatni tingkauh guangcdic tangmei samei, aniu guay tuang swan the. Aniu guay tuang lwmloumei Christian aniu guay tuang swan the. Mi kiu sei aniu guay, arammei phuamling guay ni, akumhmei ram pak pak bam tu. Mi tuang rules and regulation kaguay hei thuina tat bam tu. Sinna bam dai, tatna bam dai, piuna bam dai. Louluangc hei pak suina pakna bam dai. kheng sekmei naina bam dai. Nang tuang pak tangclou numei bam tei nang kakhatna zaucna, hu zaucna pakna ta bam dai.